Romáid a thomas. A dosig bair a rican levy se fig winch tanya vas parkwain bra an scaloin warren sin. Níl parkwain agam. Sin mar jaller vrat amant. Tá sé éidir jazz a bheith an seo live amháile warne inniu tá sé blianta ó bhí mé an seo agus caiith mé a rá na bro sean agam aileacht na háte nó Ghaeilge na níní a bhláisiú tuisc nar stop me cór mhór é sin cinnte ach ar an bhealach a céirí a bhí me agus os rud é nar mise an sé a bhí am an siomana ní bhuair mé ag an spléige iscáiste do róán so tá mé thar a bheith sásta a bheith mar cóluadar agah de hall inniu bíad sé garage go leor. Agus dal an scéal go gardas liv Thomas ó Haiach go háirithe as féile in Moloch a thur le chéile sa cheantar seo. Seans fólama atá an dúine lig agus seans agah éon is bháile warne a rinslen so go maiomh. Cibé tá mé go a thur tús le ma kids cénte le cúpla focail in Merle at Berlin a Heronsúna biggie rowerdaha. The whole world in a terrible state of chassis, and Lena is Kailila is docha o Juno on the Peacock. Is kinche gewil sé sin fear ar a lan balach, revloigi, gantan is bea, coggy, che doanda, agus arla. Is docha garo kids wide in a five sin agan a goni. Ag tá mégal a yanu, a lasu bug ar ocal o Casey, Legirius Jack ar an hour of this week habitual agam in you. Sha, the whole of Northern Ireland's in a terrible state at chassis. Tadini gandait a vid in turin sin on tuis. Ag fi lar ta ruddy trí chéile marial vrat emat. And heist folitual is acrony a vi Lorecha agan le blianta. Now, Beijia ma orv ag níl ma gal a yelloy le brat emat sa ken shaw mar free hour. Tishker William Leas Jack rud elle atá koketa kierna a dushgurt erin keist an ach changa. Goi tá cosalachtaí idir an dá cheist agus iad birch cur leis an chanas polituala ó hui. Bíon daoine I géirí gangadeach lena chéile margheall na tuairimí atá acu ina dhé. Fosta tá politúirí an dá héad a núsáid birch mar leiscealtaí gan feiminis stormant a thur bon a réis. Tá an scilt idir iontachtaiche agus naisianíche níos dimne na mar a bheith le blianta de dealrah. Tá muid gan rialtas ó hui le dhé bhliain anuas margheall thiondánat sin féin agus an DUP ag sin téama de céinseile am seach eile péidir. Agus nó sin caiim mé an bhlaigh. So taking Shiv and Galen and talking Maria coming. Tá sé rinne sin agam tuairm hóiste agus stuama, tá súil agam a rins liv cheist acht na Ghaeilge ó verspictíocht iontachtach. Bheith sé úsáide gom túis da méú tuiscint éigen agah coolra híon gunas go tuigeann sibh go bhfuil me ag Lord mar gine a bhfuil choramach éigen agam an scéal. Tá mise go pársanta a bhac le Ghaeilge a caithí mé an takeíocht sin a chur a ggóthaics má phobal héan. An dráthir ní honan an dearcú atá agam agus an seasamh atá ag daoine eile a bhfuil an cúlra céarna acu. Is Protastúnach, Iontachtach agus Bretonach ma agus tá mé bródúil as na rudaí sin a lig. Is arnach mise bhealach Comáid agus tá mé bródúil as sin fasta. Ach chuirí mé bhealach eile waithe le Sideracht. Is fearlam rugby na Béal
agus bar am bhád cricket na ammáíocht. Agus is féidir leh talú slán a dheannaide nar chaith me léine ó níos réal. Thar sin cé nach gháil den ord ar a seach meise is even lum na mórchiúilta agus in cheol. Bím ag bháilú sean ordan ó tradition orseach mar chaichiú amsere. Béidir in san seach táhairní níos bhfuil dhéanamh bheith seansach an cite acu a rinslih tá cinse gur bhaisih éiste leis the Papist goat mar hápa. Bíúd am ará áfach gur farmise mar bhailíthóir ceol ná mar ordaní. Rugú meise a gceantar éise leach mar Protastúnach a conníart watha, agus is buías le dia nar airí me céingailte le grúpa paramiliteach nuair a bhí mé óg. Ach ní ró Lorg na tribloidí a bhád ruam riú agus meise ag fás a níos. Cadéige mar sin bhfuil ba agam don Ghaeilge in ainean an cúlra sin. Well, bhuiann sé le ma athair far a ró simige a star na heran agus insan Ghaeilge a ghónlainn. Agus far den loch dibre gandáid ach héag leis a bheith borab gileor. Tá sé mar na ggéarna a bhós buchas le dia. Agus caint méle toslaí ach an darna focail leis an litir F. Ní thurann sé fégal sa scéal a churann sé a lán F sa scéal. Agus is mar sin is máile me. Ach an bhráin sé sim sa star ar an fosta mar íon le sim sa Ghaeilge. Ní ró agus níl a lán aige. Ach hitch mé faoi gréach san ihe nuair a deireadh sé ichomhaid agus College Sao. Bhí agam níos lua gur ró teanga eile an seachas an Béarla agus sin ceacht aonta luachhar ar fad. Ollscoil sé sin rud éigean anam agus cína gró seans agam Ghaeilge a ólam ar scáil mar Protastúnach ní bhíon an sean sin agad ó thuí. Híchrí mé an teanga ar ma bhalla chéan. Chun scéal fada a dhearradh fuair mé céim agus dochtúireachta sa Ghaeilge. Anis ibrím go thomlann fríd na Ghaeilge ar fríd an Ghaeilge. Tá mé bio ar an bhagan mar a deirtear ach tá mé ag obair a teanga ar thug mé mar chrí dé. Ní thugí sé a níor a dúí ormh mar sin go bhfuil meise ag taú le hac Ghaeilge. Is páirt de minlach meise mar Protastúnach atá ag taobhú lena lehéid agus fíor a ragur kids de bhinlach níos lú a rísme mar aontachtach atá ó bhac le hac teanga. A céan fa a bhfuil mé as an grach ar an chéis seo. Nach féidir linn orc ar star na teanga in dhearan agus an ró a bhí ag Protastúnaí a tharangí slán ó bhéal an bhais go háirithe san níú éis deag. Cinnte? Agus star haibhar atá an ó ról na Heaglaisí Presbytery a thur íochail ar ábhar ministreachta an Ghaeilge a ólam. nó a lehéidí William Bedell agus William Daniel, Éigleasí an Éigleas na Héireann, a chur Ghaeilge ar an Bhíbla den chead uair. Ag mór agus tá brí lena sihir go fáil. No, Kajay fwe, no, Bacordi or Kajay Faduda. Right, so, no, Kajay Faduda, Robert Ship by McAdam, first of Jeelish, a her fodge a Creole Ghaeilge, Riv and one Rian Victoria, nur a hug she Kurt or an Kahar in Ochjeg, Dichet and A. Ked me a fodge, a dirch kidge din a mani, of a all week a August Kajay Faduda, Douglas the Heja, Bonnie Hor Colin Ghaeilge. Tanyart Esham Larry on own star at Larry and Pobble Vrehan Sala ata Inuon Gerbug and Ba ata ag Protastúnaí agus Aontaithe don Ghaeilge. Agus mise Dearcadh an da herma sin a úsáid tív le chéile is daithe bhfuil gáil silarú aigen. Is moilinn Jeremy Garage Ganta Snasta ar waithe le hescaíocht ag bímis cuaramach go tuigeann muid nach an Protastúnach agus Aontaithe a gcónaí agus ní honan Cathlaigh agus náisiúnach a gcónaí, so caithfidh muid an tidir hallú sin a Hortland.
Hiigi sin bím cinneal áraseach nuair a léim ceanlínte nuachta ina Dearcadh Protastúnach East Belfast Loyalist Learning Irish. Tá na man cumarsáide a gcónaí gafa ag an concap seo. Tá siad ag rem feisciche ag an smaoinniú go bhfuil dílseoirí crua ag sicrú na Gaeilge. Tharla an rud céarna nuair a bhí Canara an UVF Gusty Spence ag éagrú ranganí Gaeilge de dílseoirí sa chéis ada siar sna seachtaide. Bhí clú ar Gusty mar canseoir lífa ag an am sin agus thur na man cumarsáide dú spéis in an chas. Scríbhín neart calling faoin géaltacht nó faoin díaltacht díalteach seo. Agus thuí siad ar mire le háas nuair a bhainigh sé an Cardinal Tomás a fé leis na foglaí clúteach dia ditch. Ach na blianta ina dhé sin dadhaí Gusty ina bheith aithneis. I only ever had a smattering. Mar na ggéarna le daoine eile ón cheis, fadó thur mé aige ar dhéadseoir a dólam an Gaeilge sa díaltacht Farda Braniam William Plum Smith ar bhall den Red Hand Commando é. Bhí Kyler mar an jantóir Potchin is fearr sa phríosin. Rud iarrónta tuisc nach nóla sé híon uird is brian amháin den Jock Meisciil. Bhí clú eile mar dhéadseoir a ró an Gaeilge ar a hiige ar a hill ige. Ach faoin am ar leor mise leis ní ró sim ar bé ige sa teanga agus bhí cibé bá a bhéal ige ar an Gaeilge nó dá an Gaeilge bhí sé imiche faoin am sin. A rééis ní mór dúna bheith cuaramach is cinnte go bhfuil Protastúnaí ag fólam na Gaeilge ná le hénta seo agus na Hibreaga. Aníis ag an level is arde ó níú hís deag dearthain. Ach ní chéiríonn sé sin go bhfuil réabhlóid teanga ag tarlaú a másc na néantachtach. Bím héan ag teagas Gaeilge de rií fásta agus Béal Feirste agus churann sé áthas orm go bhfuil leathacu ina Protastúnach. Ní héagla mar rá gur aontachtaiche iad áfach sin cheist nach gurm orthu ar náiche. Ach tá mé measar a cinse nach bhfuil díalseoir ar bé ins na ranganí seagamsa. Béal is go bhfuil Protastúnaí ag fólam na Gaeilge is leir go bhfuil tromlach an phobal sin fós in áras faoin teanga go háirithe a ggóthairt ach teanga. Tá ráite agam go sillir go bhfuil mise amhaach le hat ach tuigim go mbeidh an drogal atá ar a lán ar mhíomhsa. A bhírinne nuair a bhí mise ag fólam siar sna nóideí, a bhí ar an cur suas le bigáideacht ón dá thaobh. Anis háirithe a lehéid ó dhéadseoirí a bhí den tuairim go raibh mise ag díal amach nó ag tuairt cúil na drama do macátar haon. Dúirí lum níos mó na aon uair amháin. What do you learn another foreign language for? No, bhaistú Lundaí orm in ammaní cumáid. Ag fuair mé drach éide fosta ó phobal na Gaeilge iad haon in ammaní, rud nach ró mé ag dúil leis. Nach bhfuil dóan bag na Gaeilge in aimime bheith cardúil agus fáilteach. Well, sin an rud a héilme agus ar nóta sin chaim mé réí isce eile a ghlaci ar bhór. Níl Potchin na gceist ar an drothir. Beidir go mé, níos muine. Is civan leom uan ar bhain nuair dúirt Gaeilge ó Geireann lom go measlach. Is tótha go bhfuil tú in MI5. Now, ní ró jogan ar an drothir bhí sé de réire píra agus fardag ar go ró mise ag fólam teanga a bhain leis agus lena thaobh, hán lomsa. Ar bhaichan leis an tafa dá an scéal ní ró mé an MI5, bhí mé an MI6. Ach níos measa agus seo scéal an nearna méid dearmid ar fáidem léant, a tháinig sé reis agam just ar cushion teach cup is seach na óhan. Agus cibill leom a bheith kosher nuair a bhí mé ar an Ollscoil a ggóil don cheam sa Gaeilge ins na nóidí. Mise an tíon ar bhéile. Mise an tíon aonta take bhhaid ar an cursa ar náiche. Bhí an Banríona is té an leg
is daiche ach bhí an seachtarach ansiller fad. Bhí trúr do na cheistú. Iad a géirí a áileach cathéige a ró spéisiagam sa Ghaeilge mar iontachtach. Bhíníma go ró sim agam is an Ghaeilge mar an aireacht, an star na teanga, agus an lára go tá fhaci ag an Ghaeilge an Ileáin fad sa lá atá inniu an fiú. Is cum a faoin folaíocht sa cóhaig sin a dúirt me. An dearcú a bhí acu nach féidir deit dúil a bheith agad sa teanga muna bhfuil mion poblachták agad. Muna bhfuil tú ag éon tú gur cóir de éireann a bheith sir ó rial na Breataine. Ní róid an mhaí ar a chéile margheall ar an discursa seo a thug mé faoi deara é. Níl mé a ggó a gainim nú duine ar bíon seo ag bheith aithne cid agah ar linne a bhain den trúr sin ar a léad atá feicil le in leor in luaseach na Ghaeilge ó thuí sa lá atá inniuán. Agus an tá sé na gra go muine na Ghaeilge leachtaine bug ban ar an folaíocht atá acu. So, ar hánig tiontú Damascus ar an duine sin? No an bhfuil chur a ggéal ar siúl. An creideann sé fós an mantra grána sin a bhí ige cuaig bliana déagol hen? No an bhfuil rudaí achraithe a bhírinne. Íana sagam. Ach thur an cid is mó de chlán na Ghaeilge fáil se róam go cinse nuair a bhí mé ag fólam na teanga. Ach go thuí braham go bhfuil isce faoi hallú a gceist in ammaní a más Ghaeilgeoir an tuisgirt. Blian ó hen drástal mé ar cint in Dearcadh Béal Feirste. Ní cehann cint sem a bhíon, ach is mói is cehann lom gur thosaí an cinteoir ag tracht ar níide agus séideag, agus ról na Ghaeilge san neirí amach. Dúirt sé go silar go ró an Ghaeilge mar fart lárnach den réhláid. Well, níl fibre bhí agam le sin rud a bhí fíor agus atá fíor. A dúirt sé go bhfuil an Ghaeilge ar thús cáineachta sa tuisgirt inniu mar orlis le heire aontaithe a bhaint amach, ar a bhaint sirt ó Honnagar na Breataine a bhaint amach. Níl an réamhhaid thart leis, agus buinthir úsáid as an Ghaeilge leis na Brits a ruaige as an tír. Mar iontachtach a bhfuil gra agam don Ghaeilge ar náithe, churann a lehead sin de cint máscin imní is sferige orm. An bhfuil muid fós a cint ar unfinished business agus an fear éanach bhfuil sa Ghaeilge ach orlis chun an cospóir sin a bhaint amach. Tá sé sin ag teach salagar an lína ifgiol atá ag glúiseach na Ghaeilge ó thuí, ach áhar mé comport atá an dúsa. Creideann go láidir a chur chun cin na teanga a caiithir fáil ré leis an bhaigiste phoblachtánaach. Agus ma bhím sa héan mé compordach mar gine atá bailú don Ghaeilge agus ach Ghaeilge. Héicín go máid na deacreachtaí atá ag éaltachtaithe go generalta daoine a bhí árasach faoin teanga roimh ré. Orgin muid go gasta ar na deacreachtaí atá ag an pobl ag an phobal éaltachtach ar an chéis. Mar thús faointe dóla me lán éaltachtach rins Ghaeilge de haisme. Céad míle fáilte. Bord fáilte. Bord namóna. Rudaí mar sin. Ach tá abertile de glean bheabhar acu ar an dráthir. Sin tugaí ar lá. Agus nuair a cheanglíonn siad an Ghaeilge leis an abert phoblachtáach sin, tá an doras dúnta ar an táirt. Is cuma faoi aireach na teanga, scéal bedéal is Daniel, nó leagóid haibhar na Lorgain nacha atá timpeall áran. Ní clunann siad ach óháin tugaí ar lá. Rinneú survéile dearnas ar Dearcadh bhall an UUP páirtí iontachtach olú ar an Ghaeilge. Léarach grúma a bhí an teis gur chuirsaí aniuil go raibh nóha faoin gcéad de cosbúintear an pháirtí inéan na Ghaeilge. Bhí a sagam nach mé fórhhar an pháirtí a bhac le hat, ach níor híl mé go mé an naimhdeas có dóin le sin. Agus ba cóirtú ará gur a bé an UUP an pháirtí iontachtach is measara go bhfuil an.
Tá fáib agin go fálasach, agus curtir leis an aib dar lomsa nuair a cheanglítear an Gaeilge leis an constac ratha fáilitiúil ó thuí. Dúirt bhall sinteachta kid hin féin ar na maiile bhar an sellaféis an teach an seo cáite, Dearcadh Clargy Esperacta. Dúirt sé, an Irish Language Act is the yardstick by which respect for nationalist culture will be measured. Nationalist culture? Well, na bíimiis ag cur leis na deacrataí atá an hana maidir le tuairimí faoin Gaeilge le bhuichaint mar sin. Tugann a leith sin de throflais siar go tí na nógadí muid agus an kosher ar luí me leh tamil hen. Ba cuairt in teanga a bheith mar fart den cultar atá agin a lig, níl íon chidú a ghaint mar sin. Ar bhálach is cuma faoi act, tá muid ceint ar anam agus taiscint, ba agus gra. Tá Protastúnaí anis ag fólam na Gaeilge, a caiim muid cinntiú go téan an tim seo sa teanga níos dimne is teach cumas go tuigh níos mó daoine a Dearcadh Aran gur leosan an teanga. Sílam héan go mé ach Gaeilge agan amman teacht as seo amach. Muna teagla politeoiríon tuisgurt, teacht ar cuaintú atar a héan, hána bhhain ar an chéis seo ach ar ábhar conspóideach eile agus tá lán ón, feigí muid gríomh ó Westminster. Ní bharthaí an clownis aise idir an DUP agus na chumadaí go deo. Nuair a bheits brat amach sortáilte spás an de gaiire an sin. Béthar ag arc ar bhála mhór den feibanna. Barna mháid aontaithe a bheith mar fart den fróise seo in áit reachtaíocht a bheith curtha a bhain gan ancur ar bí ó mo phobal. An uirthi bhí an DUP agus sin féin urtí sacraiche ar chéis na Gaeilge ach ní dhearthaigh siad páir an léana ar an drothúir. Agus iarracht eile an, higló caireadh le hac réadúil a bhhainlú, rud a bheith practicúil is cíalmhar. Higló a stampa héan a chur ar acht a bheith níos inghlacha ag cidhhaid den phobal aontachtach. Tá ancur aontachtach fíor háhachtach sa scéil seo. Caithí ach Gaeilge a bheith stúma, toiste, réasanta agus iarnach don aim. Ag an uair chéarna ba chóir na churann sé gestion ar aontachtaiche agus é go thar fór mar heic eile ar bhíon liste na poblachtach. Bé sé Jackar ar náiche ach sílam go mé a leid linar las a lig a Dearcadh Aran. Rud a thugans cothrom na féine don teanga ach atá maithalach mátar lo siúd nach Lorgain ar an Gaeilge mar fart den cultar sagasan. Ach a dosach baire. Caithfidh muid stop leithreach a chur leis an amadeach faoin Gaeilge mar nationalist culture nó an ceint uafar sin faoi unfinished business. Agus le créatnú ar bhafar an gró, mafar a thuirthaí téama na teanga is na brat imachta le chéile, tá tarige jazz na díal agan sa Gaeilge gan daid. Bíimiis ag díal na tarige sin, gan taraf na politiáta a bheith orthaí. Gura mai